Tydzień temu zaserwowaliśmy Wam jedną z naszych ulubionych zup, które idealnie sprawdzały nam się podczas pobytu na nartach. Ojej, jest co wspominać. I to była bardzo polska zupa, bo grochówka. Dawała nam dużo energii, którą wykorzystywaliśmy na stoku. I zostaniemy teraz cały czas w kręgu polskich, bardzo polskich potraw. Zaserwujemy dzisiaj... Wegańskie gołąbki z kapustą pekińską. No to może nie będzie takie tradycyjne, ale nam chodzi o to, żeby dania robić szybciej. Kapusta pekińska dusi się bardzo krótko, a kapusta włoska i normalna kapusta... Dusi się trochę dłużej. Zatem godzinę, przygotujemy półtorej. teraz kapustę pekińską, ale wcześniej wstawiliśmy ryż. Wrzuciliśmy do garnka, zalaliśmy wodą, zamieszaliśmy i czekamy, aż się ugotuje. Wracając do kapusty pekińskiej, tak jak zawsze przy gołąbkach, trzeba ją lekko zblanszować. My to zrobimy w piekarniku parowym, ponieważ taki posiadamy. W związku z tym będziemy mogli zrobić to szybciej. Zatem przygotowujemy sobie liście, odcinamy je Przy głąbie i delikatnie zdejmujemy, żeby ich nie uszkodzić. zobaczymy, ile tych gołąbków wyjdzie. Ile mamy tutaj sztuk? 12. Myślę, że 12 to będzie akurat porcja na 2 dni, ale do tego tematu jeszcze wrócimy za chwilę. I w tym czasie możemy przygotowywać już nadzienie. Na patelni rozgrzewamy olej. Wrzucamy granulat sojowy, bo to on właśnie posłuży nam za takie mielone mięso, które zazwyczaj w gołąbkach się znajduje. Mieszamy i czekamy, aż się lekko zarumieni. W tym czasie ucieramy pieczarkę. My akurat wykorzystaliśmy tą brązową, ponieważ ma dużo bardziej intensywny aromat. Granulat sojowy już lekko przyrumieniony, mamy takie skwareczki. I teraz dodamy do nich aromatów pieprzu ziołowego, czombru, czarnego pieprzu i majeranku. I szybciusieńko wlewamy sos sojowy, mieszamy i wrzucamy utartą pieczarkę. Ona teraz puści sok Który zostanie wchłonięty przez granulat. i jeszcze dodamy trochę soli. To właśnie sól spowoduje, że pieczarki puszczą sok. A jeśli nie znacie przepisu na nasz pieprz ziołowy, znajdziecie go tutaj, nad Joli głową. Warto mieć w domu swój własnej roboty pieprz ziołowy, taki jaki lubicie. Nasza mieszanka jest akurat taka, ale Wy możecie sobie wybrać, czy chcecie więcej czombru, więcej gałki muszkatołowej, może wolicie majeranek. Wy decydujecie wtedy, jaki smak i aromat ma mieć taki pieprz. W skład nadzienia będą wchodziły jeszcze suszone pomidory. To są pomidory suszone na słońcu, a następnie przechowywane w oleju rzepakowym. Musimy je pokroić, żeby były drobne, aby w każdym kęsie gołąbka móc doświadczyć różnorodności jego smaku. I teraz wszystko. Pokrojone pomidory i ugotowany ryż wrzucamy na patelnię. I już oczywiście możemy wyłączyć palnik pod patelnią, ponieważ wszystkie składniki są ugotowane. Już wszystko dokładnie wymieszane. O nie wszystko. Jeszcze dodajemy jeszcze do naszych gołąbków pastę a la makrelową. To ona doda takiego specyficznego, podwędzanego smaku naszym gołąbkom. I teraz jeszcze raz ostatecznie mieszamy. Oczywiście tę pastę wzięliśmy z Bistro Delikatesów, ponieważ mamy taką możliwość. Jeśli macie ochotę, znajdziecie ją w sklepie internetowym, ale przede wszystkim zachęcamy Was, żebyście zrobili sobie ją sami. A link z przepisem na tę pastę znajdziecie tutaj, nad moją głową głową. standardowo. Jeśli podoba Wam się przepis na gołąbki, możecie polubić ten odcinek, możecie zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A jeśli macie na to ochotę, to zróbcie to. Zachęcamy. A gdy naciśniecie dzwoneczek, który znajduje się mniej więcej tutaj, zawsze otrzymacie powiadomienie, że coś nowego wydarzyło się w naszej wegańskiej i bezglutenowej kuchni. Odcinki możecie komentować na YouTubie, a także na blogu kulinarnym i wszędzie macie angielską wersję przepisów, więc możecie się ją dzielić dalej i szerzej. A Tadam. skoro powiedziałeś, że nad moją głową, a ja myślę, że na mojej głowie jest dosmakowywanie wszystkich potraw, więc sprawdźmy, czy nadzienie już jest wystarczająco dosolone, smaczne i aromatyczne. I w razie czego zawsze możemy trochę przypraw dodać. Jest idealne. I kapusta właśnie nas zawołała, żeby wyciągnąć ją z piekarnika. Z każdego liścia kapusty pekińskiej musimy odciąć tą taką grubą część, aby gołąbki łatwiej się zawijały.
Oczywiście, odcinając tą grubszą część, staramy się tak zrobić, żeby nie uszkodzić liścia. I zawijamy szczelnie, pamiętając o tym, że boki też muszą być zawinięte i podgięte do środka liścia. Tak przygotowane gołąbki układamy jeden przy drugim w naczyniu, w którym będą się za chwilę zapiekać. Moja mama, jak robiła gołąbki, to zawijała je jeszcze nicią i zawiązywała, ale mi się nie chce tego robić, bo pamiętam tą traumę z przecinaniem i szukaniem tych nitek w kapuście, a tak naprawdę i tak one wylądują na talerzu i będą przez nas konsumowane. Wcale nie muszą być takie idealne, mają być po prostu smaczne. Gołąbki zawinięte, czegoś tu jeszcze brakuje, wiadomo, sosu. Bardzo prosty przepis. Bierzemy miskę jako podstawę do przygotowania sosu, koncentrat pomidorowy, przyprawy, czyli wcześniej używany już pieprz ziołowy, czarny pieprz mielony. I mamy jeszcze kilka przypraw, które trzeba wcześniej lekko utłuc w moździerzu. To jest rozmaryn i tymianek. Do tego dołożyłam troszeczkę gałki muszkatołowej mielonej. Dzięki temu łatwiej mi się to utrze. Nie musimy z tej przyprawy robić pyłu, ale jeżeli takie igiełki rozmarynu lekko rozgnieciemy, automatycznie uwolni się z nich piękny aromat. Dorzucamy do reszty składników sosu. Dosypujemy mąkę ziemniaczaną, wlewamy oliwę, mieszamy. I dolewamy wodę. I teraz sprawdzimy, czy sos jest wystarczająco słony. Absolutnie potrzebuje soli. Dokładnie mieszamy, zalewamy gołąbki. Jeszcze lekko przyduszamy gołąbki, żeby wyszło powietrze i w to miejsce wszedł sos. I wstawiamy do zapiekania, pamiętając o tym, że kapusta pekińska nie musi, tak jak kapusta zwykła bądź włoska, piec się w piekarniku godzinę, półtorej. Wystarczy jej tylko pół godziny w temperaturze 180 stopni około 30 minut. W oczekiwaniu na gołąbki możemy oczywiście trochę posprzątać i spożytkować ten czas na wypicie kawy. Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy. A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych. I zobaczcie, jak zwykle w kuchni zostają nam jakieś resztki, chociażby te ze ścinania liści kapusty pekińskiej. I trochę sosu, ponieważ naczynia, w których gotujemy gołąbki, są troszkę mniejsze niż te, których używaliśmy wcześniej. I będziemy oczywiście wykorzystywać te resztki, ponieważ to nie są resztki, tylko realne, prawdziwe, dobre jedzenie. Zrobimy z nich jutro zupę minestrone. W ramach filozofii Zero Waste. Pamiętam, że jak mama robiła gołąbki w domu, to było święto. Robiła taki wielki garnek, kilkupiętrowo je układała i później jedliśmy przez wiele dni i ja byłam szczęśliwa. Teraz nie wiem dlaczego, ale zapomnieliśmy o tej tradycji, więc warto sobie przypomnieć o tych tradycyjnych, cudownych polskich potrawach. Oczywiście my polecamy w wersji wegańskiej i bezglutenowej. Nic dodać, nic ująć, tylko życzyć smacznego I na zdrowie!